Daytoy nga kanta ket napauluan iti suruten ka. Saritaen naman daytoy nga kanta iti siasinoman nga agtarigagay a sumurot iti Apo ket masapul a lipaten na ti bagina. Ti Apo isu ti dalan, ni Apo Jesus isu ti dalan, isu ti silaw ken biag. Ket paspasensyaan niyo lang kumaapo ti boses kon, dinggin niyo kung ti mensahe na daytoy nga kanta nagpintas ti, ibagbaga na daytoy nga kanta Apo. Di siasinoman nga agtarigagay a sumurot kaniya lipaten na bagina ket suruten na adtoyak Apo dumdumngeg toy adipen mo nga agtungpal bilbilin mo agsao ka o Apo suruten ka wen suruten ka ta sika wen sika ti dalan ti silaw ken biag suruten ka wen suruten ka ta sika wen sika ti dalan ti silaw ken biag suruten ka. Di siasinoman nga agtarigagay a sumurot kaniya lipaten na bagina ket suruten na adtoyak Apo dumdumngeg toy adipen mo nga agtungpal bilbilin mo agsao ka o Apo suruten ka wen suruten ka ta sika wen sika ti dalan ti silaw ken biag suruten ka wen suruten ka ta sika wen sika ti dalan ti silaw ken biag suruten ka.
Thank you Apo ti panang buyayo daytoy nga kanta nagpintas ti bagbagana daytoy nga isusurot iti Apo ket masapul nga lipaten tayo ti bagi tayo ket suroten tayo ti Apo. Awanen ti napatpateg pay nga banbanag ti panagbiag tayo no han ti isusurot iti Apo. Awan ti napatpateg pay nga amditan Apo. So nga napateg iti isu ti nangkangrunaan iti susurot iti Apo awanen ti napatpateg pay ngem dayta ket alan kasta nga ruden kakabsat ket agyaman nak